Roşak Ehmed keçeke Kurd xelka Efrînê ye, li Almanya di warê sînema û televîzyonê de xelata Dad ya xwendekarên serkeftî bi dest xist. Dad saziyeke Almanî naskirî ye, Akademiya Almanî ya Çandên Cuda ye. Roşak Ehmed xelka Efrînê lê li Helebê ji dayik bûye. Li Zanîngeha Şamê beşê hunerên ciwan xwendiye û di sala 2011 de jî dest bi amadekirina belge filiman kiriye. Wê di sala 2004 de berê xwe daye Almanya û li zanîngeheke Berlînê beşê sînema û televîzyonê xwendiye. Niha ew li Berlînê karê berhem anîna sînema û televîzyonê dike. Roşak Ehmed xelatgira dad ji Almanya ji bajarê Berlînê li gel min e. Roşak dem baş û bi xêr hatî. Pîroz be ew xelata ku te wergirtiye. Dikarim bizanibim di çi warî de te xelat wergirt Roşak? Yanî sebeb çi bû ku tu werî xelatkirin? Spas û hêvara we giya bi xêr be mamosta Dilbixwîn. Ez berî dixwazim spas bikim yanî we ez kirim nîvanê xwe ez pir kêfxweş im. Kerem ke. Ev caîza بصراحة يعني em kes navê xwe bi xwe re jê re naqedimîne وإنما صار هاو bi xwe sa dikin kî مناسب e û her sal şexsek tane vê caîzê dibe yani ji her cem'ekê de Tarik vê caîzê dibe ف profesorê min navê min iqtirah kirin û hew bi xwe yani hew mutabaa dikin sa dikin ser di mistewa me re çû dişixile ew bi xwe yani ser şixilî akadîmî yani kebah mecelî ilmî de me re kesî duwelî me re çû di mecelî behsî de di mecelî akadîmî de çû me re dişixile di camia de û mecelî din ê tê sakirin mecelî wek dibîn tetewuî yani dixwazin ino kesî vê caîzê dibe ino ne bes bi xwe bi tenê difikire û inema wek dibîn yani şerîen tetewuî jî dişixile فهاف يعني profesor بخو يعني خلال 4 سالا از 4 سالا دوی جامعه دا مخوند film film production film und film و TV production. هاو بخا يعني وقت بين مساري من دوان 4 سالنا دا بخا مراقبه کرنا و بخا قراری خو استن Aha. Roşak tu çi karî dikî di warê sînema û televîzyonê de? بهتر. تمام من از يعني background ي صحافة هاتمو ها من film production خند لألمانيا وقت هو داي بس من journalism جي خند ل digital journalism و بخا از نقناد شركة إنتاج دا شغل مجال السينما دا يعني أم مسلسلات streamer چه وقت سالي تشويني مثلا مسلسل كده أتنا مشاركة كر ج Amazon Prime ربي و يعني شغلي international از ده شغلم بس وكي دنجي از فيلم تشوشك بخا بال team را تشوشك جي از ده شغلم ك يعني كاري من producer ده فيلمي خادم. Piranî mijarên ku tu dikî film yan jî ku tu prodüksiyona wan wek producer tê de kar dikî li ser çi mijaran in? Li ser kê ne? Çi mewdû yani babet? يعني وك نهم هول داي يعني تكاني ببي از د د د اتجاه هذا د شغلم وقت بي كاري job لشركات لشركة يعني وقتي مشروع مع زنبي انتاجي production ي دولي بن متنوع يعني صالي ياكا بي استاد شغلي fantasy بي مسلسل fantasy بي بس ايوه هوا يعني رولي من تيدا بتشوك بي طبعا يعني انتاج زي برمازنا انتاجي از تشيدكم يعني ك producer مواضيع مختلفة جي documentary هيا وجي اكشن هيا مواضيعي خا يعني ايه مواضيعي اسبي مهتمة بجي ام جي هاتنا مشروعي از تخرج من لجامعة وقتي من فيلم خاندي مشروعي من تخرج documentary بي سر هوية الكردية. اها اها. Qîskekê ra hew jî pir mumeyeza muxrîce ya Yara Xelîl navê xwe. Ew jî ji Kurdî Efrînê ye. Me bi hev re filmî texerrej çêkir ser hewiyê Kurdî. Û niha hîn film xelas nebî yanî hîn di post post production post production مواضيعي ez pê muhtem me عموما yani ji cî ez jê hatim. Jî hatî yanî bêtir mesela Kurd Efrîn ev ji bo te bêguman bira girîng bin hem wek jurnalîstekê hem rojnamevanek hem weke produserek gelekî girîng e ku keçeke weke te hem hatibe xelatkirin ku di wî warî de jî kar bike. Kêfxweş bûm bi rastî. Dema ez dibînim keçek, xortek ku ez dipirsim tu çi karî dikî dibêje ez rojnamevan im, jurnalîst im, produser im. Di produksiyoneke film û sîneman de kar dikim bi rastî kêfa min tê. Tiştekî xweş e. Ji ber ku Kurd girîngiyê zêde nadin warê jurnalîzm û rojnamegeriyê. Ev problem e. Ev jî rast e. Û ez dixwazim bes bibîm yanî ez yimkin kurdiyê min ne pir rind be ne pir mekin be. Na kurdiya te baş e tu zanî Roşek çi xweş e mesela tu bi efrînkî diaxivî ev baş e. Min dixwest min ji bîr kir ez bêjim. Min dixwest bêjim Roşek ji ber ku produserê min got bi erebî Yanî îhtîmal e bi erebî be, min got na. Efrîn e, bira bi zimanê xwe, bi zarava, bi diyalekta xwe ya efrînî biaxive. Erê. Ferq çi ye? Baş şorê min dixwest ez bikim ino îma yanî hev zimanî me ev jigiya pirtir yanî tebîr ser wed'î te ser wed'ê em tê de mezin bîne ke kurd yanî. Çi baş e meselen tu li wir weke kurd werî naskirin. Weke produsereke Kurd werî naskirin, weke lîstikvaneke Kurd werî naskirin, weke rojnamevaneke Kurd werî naskirin ji ber ku gelek kes hene diçin nasnameya xwe weke Tirk yan Ereb didin nîşandan. Bar çi baş e yanî ku tu dixwazî weke Kurd werî naskirin. Ev gelekî girîng e li Almanya. Erê rast e ev jî yanî vê ja îzaî jema deyî min pirs kir kesî kurd berê birîbî fa nikanin yanî zanib di nav ji min re gîşandin kesî kurd tune bî yanî Aha tu tekane yanî tu kurda yekemî ku wê xelata dad werdigrî? Tiştekî Di cemî di cemî sînema de erê. Aha di mecalê sînema û televîzyonê de. Zor zor spas Roşak careke din pîroz be û te here bî tu bî mîvana min Roşak Ehmed xelatkira Akademiya Dad ya Televîzyon û Sînemayê ji Almanya ji bajarê Berlînê mîvan bûyî. Spas te bikim. Sax bî. Spas ji bo we jî hûn jî sax bin mala we ava û xatirê we.